Sakalèpon Pak Ong, sanontopon èkèjhungè. Pèkkèranna kerrong molaè sabbhân, molaè sabbhân. Mangga pisang jhâmo. Pèkkèranna kerrong molaè sabbhân, molaè sabbhân. Kerrong apa? Dhika sorang èkalèn-alèn. Dhika sorang èkalèn-alèn. Iyâ, kalèbun Rombin Rana. Kalèbun Pak Ong tor jhughân Rusdi. Èlebbet saropa polong, kancana pon padhâ ngèrèng. Apen Sugiarto nyellat. Kerrong, nyatana pon nyarè laèn, laèn. Sadhâjâ ra'yat nèko pon padhâ ngèrèng. Ngandhâ'aghi padhâ èsto, padhâ èsto. Cingkarakan. Pon marè ngèrèng. Marghâ èsto dâ' Pak Kalèbun, Pak Ong, Pak Ong. Sajân ponèka andi' orèng laèn andi', paènga' bâkto long-polong-polong. Mas Dewi, alè'en Mike Tyson. Sajân nèka andi' bân orèng laèn kompol. Padhâ paènga' bâkto long-polong, bâkto long-polong rèng Sèwi. Rit Sèwi. Ustad Atramo sè rabuèpon dhâri Lapatama. Sugianto Apel Robben Rana, ya. Mas Dewi dâmma, Di? Pak Kalèbunna cantik, ca'na pujâna. Ma, wè, Mas Dewi. Wè, waro, waro. Ca-kancana pon ngèrèma Rik Sèwi. Bilâ Mas Dewi, tanto kalèbun Pak Ong Rusdi. Bilâ Sugianto, Pan Hawi wa' bâdâ kalèbun cantik. Kalèbun cantik. Pak Kalèbun Sunaryo. Pangalengan, ketika tadâ' èngkana Apriyani. Muhammad. Rahuwine Ratona Sètan. Gusti, ampon ngèrèm, ampon ngèrèm mosa. Mas Gun. Si. Owa, panas dingin, selamat datang. Rit Sèwi. La. Ècapo' kalèbun Pak Ong na'-kana' pol-kompol aroko' Ki Samsul kabbhi kana'. Njo' okos ramen jadi. Pabâssaè. Mana mula kabâlânjhâ. Buwâ rajâ kabâlânjhâ. Bilâ nangalè pèkkèran ghilâ. Oh, Mas Dewi. Cè' terrona mola ngandhi'â. Oke, selamat datang untuk putra-putra Robin Rana, Kakak. Aye, aye. Oke. Èkèrèm Mas Dewi wa' 200, mon Mas Sapro Mundur. Mon Mas Sudarsono. Chicken, chicken, lot skilenana, yot skilenana. Rusti ta' kèra tao, jâ'.